Tuni Bawipa thawhṭhan ni sunglawi tak zongah a bia chimnak caanṭha kan petu kan Pathian a si. Hmasa bik ah kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Zingdang Bawipa ni dang he cun ai lo lo, zeicahtiah cun vawleipi nih a tuarmi, a hrumpimi zawtnak le rai ruangah hmunkhat te ah i fon hlah u tiah kanmah zawnruah in hruainak lei in thapeknak le lamhmuhsaknak a zulh kha a hauh caah tuchun i biakinn a phanmi hi cu ṭuanvo a ngeitu lawng kan si. Asinain Pathian a ṭha tuk i tucu internet in online kan rak i tong kho dih hna i a sunglawi taktak. Hlanlio internet te hna rak um hlan, phone te hna rak um hlan ah khan atu bantuk hi rak cang selaw Khrihfabu hi a rawk ngaingai hnga. Asinain Pathian hi zeitik ah dah zei ka tlunter a ṭhat ti kha simanking ṭha tein a rak ngei dihmi si. Biakinn i kan i pumh khawh lo zongah hin kan aw in biatak kan i hrawm kho, kan mui zong kan i hmu kho, kan aw zong kan i thei kho i cu hnu lawnglawng ah cun atu bantukin hmunkhat i pumh lo ding khamnak hna rak ummi hi khattelei cun a bia i hrawmnak ah hohmanh nih kham khawh loin kan i hrawm kho hna sunglawi tuk ti kha biahmaisa vun chim ka duhmi a si. Bible ca ai kenmi cun a kau khomi kan rak um a si siah cun Bible ca tuchun i nan sinah rel ka duhmi cu Matthai 28nak caang khat in caang hranak tiang ka rak rel hmanh lai i Matthai dal 20 le dal riat caang khat in caang hra tiang, caang khat in caang kua tiang ka rak rel lai. Matthai dal 20 le dal riat caang khat in caang kua tiang. Caang khat in ka thawk lai. Sabbath ni cu a hung dih i zarhkhat chung i ni hmasa bik khuadei ka te ah Mary Magdalene le a dang Mary kha thlan zoh awkah an va kal. Cun zohhmanh, li fak piin a hnin, zeicahtiah Bawipa vanmi kha van in a rung ṭum i thlan khar lung kha a thawn i cu lung cungah cun a ṭhu. A hmai cu nimtlau bantuk a si i a puan cu horha bantuk in a raang. Cun thlan cawngtu hna nih an ṭih tuk hringhran i an ther i mithi bantukin an um. Sihmanhsehlaw vanmi nih nu hna cu, "Ṭih hlah u, zeicahtiah khenhchih a simi Jesuh nan kawl ti kha ka hngalh. Amah cu hika hin a um ti lo, zeicahtiah a chim bang khan a tho cang. Ra u law Bawipa an chiahnak hmun hi ra zoh hmanh u. Cun khualrang tein va kal u law a zultu kha Jesuh cu thihnak in a tho cang tiah va chim hna u. Cun nan hmai in Galilee ah a rak kal chungah a rak kal chung taktak lai i cuka ah cun nan va hmuh lai. Zohhmanh u, kan chimh cang hna hih," tiah a ti. Cucaah nu hna cu khualrang tein thlan khan ṭihnak le lawmhnak nganpi he cun a zultu hna bia va phorh awkah an tli. Chun cun a zultu hna a zultu hna va chim awk i an va kal tikah, zohhmanh, Jesuh nih a ton hna i, "I lawm ko u," tiah a ti hna. Cun an hei fuh i a ke kha an i tlaih i an biak. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Tuzing i Pathian minung vialte hna nan sinah hrawmh kan duhmi hna cu the message of resurrection ti hi nan sinah hrawmh kan duh hna i message of resurrection ti cu thawhṭhannak nih a ngeihmi bia, thawhṭhannak thawngṭha, thawngṭha, thawhṭhannak kong he ai pehtlaimi bia le hla hna ti hi tuzing ah message of resurrection tiin a tlang ah ka rak tar i Pathian bia hrawmh kan duhmi hna a si. Pathian bia ka chim hlan ah thlacamnak ka ngei ta ve lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, kan lung ai lawm tuk. Kan umnak vawleipi boruak le kan tonmi thil hi a ni le a zan in i thleng chin lengmang hmanh sehlaw zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi Pathian kan in ngeih caah kan lung ai lawm tuk. Na min thangṭha ko seh. Tutan i kan tonmi thil hi a hlanpi in na Cathiang chungah na rak langhter dih cangmi si i hinak hin hmailei ah a fak deuhmi thil khuaruahhar thil lianngan tampi nih a kan hngah. Bawipa, vawlei kan tlonlennak hi lungretheihnak le harsatnak in a khahnak vawlei si hmanh sehlaw kannih cu kan khualtlawnnak ram lawnglawng si. A rauh hlan ah hi vawlei hi a chuahtak ding lawng te kan si. Nangmah nih na kan hngah, kan caah hmunhma na timhtuah i zungzal nunnak Bawipa na kan pek i fanu le fapa na kan canter i kannih cu Bawipa hi ram ah hin khual kan si i kan thinlung le kan nunnak kan chiahnak kan hmun a si lo caah zeitluk i harnak vawlei a tlun hmanh ah hin Bawipa van lei kan zoh i nangmah ruahchannak kan ngei i kan hna ngam na kan hnemh peng. Kan pawng kan kam ah kan fian khawh lomi thil tampi um lio caan zongah fiannak thlarau he lam a kan hruaitu Pathian na min thangṭha ko seh. Tuchun ah hin kan in biak, kan ca thihnak na tuar, Bawipa na dinfelnak vialte na kan hrawmh, na thawhṭhannak cu kan thawhṭhannak ah a cang i na thihnak cu kan thihnak ah a cang i na thianhlimnak vialte kan thianhlimnak ah can ca zongah kan lung ai lawm tuk. Tuchun ah na thawhṭhannak kong na bia Bawipa nolh ṭhannak caan na kan hrawmhmi cungah kan i lawm tuk. Biachimtu Pathian, a ngaitu nun ram ah fiannak a petu Thlarau Thianghlim nangmah nih bia na chim lai caah kan i lawm tuk. Lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzing i kai thimnak hi Bible cacang Mathai dal 28 kai thimnak a ruang cu Khrihfa vawleicung i ummi Khrihfabu vialte nih nihin hi thawhṭhan ni tiah a min kan sak ni a si caah hi Bible cacang hi kai thim i nihin hi zei ni dah a si, zeiruang ah dah nihin ni hi thawhṭhan ni tiah kan ti i kum fate thawhṭhan puai kan ngeih hna hi Bible nih zeitindah a kan cawnpiak ning a si ti hi hrawmh zong ka sian an herh ngaingai i cu ruangah cun Matthai dal 28 nak hi tuzing kan program Khrihfabu pi nih vawleicung Khrihfabu vialte nih a ngeihmi program he ai zul in hi Bible cacang hi kai thimnak a ruang a si. Salm catialtu pa nih Salm 90 ah thla cammi cu Bawipa ni thlarel kan thiamter law kan fim deuh lai tiah thla cam i Salm catialtu pa nih ni thlarel kan chim law a fawinak in calendar zoh kan cawnpiak law ni le thla rel kan chim law ni thlarel kan thiam a si siah cun kan fim lai tiah a ti duh channak cu vawlei ah hin caan tawite lawng a nung ding kan si caah caan a vaivuanh lotu nikhat zan khat te hmanh hi a sawksam lotu nangmah rian bak a ṭuan i nangmah sunparnak an petu kan si khawhnak hnga ding kha a lungput a si ko nain tuzing ah vun lak chih ka duhmi cu tuni zong ah hin calendar zoh hi ralrin tein thiam i zuam hna usih ti zong hi thazaang fak piin pek kan duh hna i tuzing i ka relmi Bible cacang chung hin thil a biapimi paruk ka rel la paruk ka chim lai. Pakhatnak ah chim ka duhmi cu zei zeitindah Jesuh nih hin a thawhṭhannak ni caan hi a rel ning le relter a kan duh ning a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. A fawinak in biadang in ka chim si ahcun when was Jesus risen from the dead? Zeitik ni set ah dah Jesuh hi thlan in a thawh ti hi nai deuh tein Bible zoh ti dingah sawm kan duh hna i al awk ṭhalo na ummi cu Matthai dal 28 caang khatnak na rel si ahcun Mary le Mary Mary Magdalene le a dang Mary kha thlan ah zeitik ah dah an kal tiah cun Sabbath ni a thaizing ah thlan ah an kal. Thlan an va kal tikah li ai hnin i lung vanmi nih an rak ṭhial a si caah a fiangmi cu Jesuh hi Sabbath ni a thaizing ah a tho ti hi al awk ṭhalo bakin Baibal ca nih a kan hmuhsakmi a si. Khua caan rel ning hi a phunphun um i Jesuh thawhṭhannak kong rel a si tikah calendar ai ṭial tikah zeitin ai ṭial ti cun a thla in ai ṭial lo i a kum zong in ai ṭial lo i Sabbath ni in ai ṭial ti hi a ruah zia na thiam ma thiam lo ti hi ka sian a herh taktak. Jesuh zeitik ah dah thawh tiah cun zeitik thla a tho ti Bible nih chim lo, zeitik caan ah a tho ti chim lo, zeitindah zei cherhchan in dah chim tiah cun Sabbath ni cherhchan in Jesuh a tho tiah dawh a ti cu. Bible ca kan rel tikah ṭha tein yuyu tein a sawhsawh tein rel u selaw kan fian a fawi deuh lai tiah ka zumh i tuanbia zeiti pungsan zong kan rak kal ko hmanh selaw tuanbia nih palhnak tu kha hmailei kar kan hlan lainak kan si ah cang hram seh ti hi biahmaisa thazaang pek kan duh hna i cu fianternak hnga ding caah ni thlarel ning kong in chuah ni kong ka vun chim ta hmanh lai. Na chuah ni hi rel ning a phunphun a um. Rel ning a phunphun ummi lakah pahnih in ka chim lai. Na chuah ni na tuah tikah hin tahchunhnak ah keimah chuah ni in ka chim siah cun May ni 15 hi ka chuah ni si. May ni 15 ka chuah ni si i May ni 15 ka chuah ni a simi kha birthday ka tuah duh siah cun a kum in ka rel siah cun kum khat ah ka birthday hi voikhat lengmang a ciah lai. May ni 15 in kum ka rel a si siah cun ka chuah ni hi kum khat ah voikhat lengmang birthday, happy birthday ka tuah hnga. Asinain cacawn in ka rel a si siah cun a cacawn ni tu kha cu ka hngalh lo caah ni thum ni kha ka chuah ni a si siah cun cacawn ni thum ni in ka birthday ka rel siah cun ni thum ni fate kha ka birthday a si lai i ni thum ni in ka rel a si siah cun kum khat ah voi 50 le voi hnih birthday ka tuah lai. Cucaah cun Jesuh nih a thawhṭhannak kong conglawmh ding i calendar i rel ding i a kan fial tikah hin thla in a ṭial lo i kum in a ṭial lo i Sabbath ni cherhchan in a chim. Sabbath ni cherhchan in a chimnak a ruang cu thawhṭhan hi kum khat ah voikhat run tuah hna seh ti kha a duh lo caah kum khat voikhat si loin thla khat ah voikhat zong si loin zarh khat ah voikhat lengmang hi thawngṭhannak run tuah hna seh ti a duh caah Sabbath ni thaizing ah a tho a tinak si. Sabbath ni thaizing ah Jesuh a thawh si ahcun Sabbath ni cu kum khat ah voi 50 le voi hnih voi thum a um caah thawhṭhan hi kum khat ah voi 50 le voi thum voi hnih a tuah dingmi kan simi hi nan kan zuhpiak, nan kan zuhpiak i kum khat ah voi khat kan tuahmi hi Pathian a ngaih ah chiattertu thil vialte lakah ai telmi si ti hi thawng hrawmh kan duhmi hna si. Ṭhannak kong calendar rel kan thiam lomi hi a poi ngai. Bible ca khoika zong kha ka zoh law Jesuh thawhṭhan ni ni le caan hi khoika hmanh Bible ah na hmuhnak caan khat hmanh um lai lo. Cu ni cu a si an ti zongah ruahnak, cu ni cu a si an ti zongah ruahnak a si i a fiangmi cu zeitik ah dah Jesuh i a thawh tiah cun Sabbath ni a thaizing ah a tho a ti caah Jesuh thawhṭhan kong na ceih paohpaoh ah hin thla in na rel kho lo, kum in na rel kho lo, zeidah na rel lai? Sabbath in na rel lai. A si siah cun Sabbath ni thaizing ah Jesuh a thawh a si ahcun kum khat ah Jesuh hi a thawhṭhan puai hi voi zeizat ah kan tuah lai ti cun voi 50 le voi hnih tuah ding a simi hi nihin hi thawhṭhan ni tiah voi 50 le voi hnih tuah ding ah hin puai kan rak tuah tawn i rawl dumnak hna kan tuahmi hi Pathian kum saupi a ngeih kan chiat hnanak a si ti hi tuzing ah komh kan duh hna i thawhṭhan kongah ni thla rel a thiam lomi maw si ti lai u ci ti hi sawm kan duhmi hna a si. Bawipa zanriah hi Baibal ca na zoh siah cun Khrihfabu a dir hnu in Bawipa zanriah zeitik ah dah an hman tiah cun Bawipa ni fate zarh fate Bawipa zanriah hman si. Thladong zong si lo, thlathok zong si lo. Bawipa ni fate Bawipa zanriah an rak hmang. Cu Bawipa zanriah cu biadang ka chim si ahcun Bawipa tho puai an i hrawm ti tluk ka si. Bawipa tho hi Bawipa ni fate. Tihin tuah. Hlan lio Khrihfabu rak dir ka te i Bawipa zanriah rak hmanmi hi chang tin phawko le mitsur hang ṭha ai tak chung in zanriah taktak a si. Biadang na chim si ahcun Khrihfabu rak dir Fate Sabbath ni a thaizing nihin ni bantuk ah hin Khrihfabu hi zanriah an rak i duh zanriah an i hrawm peng i cu zanriah an i hrawm pengnak cu Bawipa tho an rak conglawmh i Bawipa tho an rak tuahnak zanriah nih cun zumtu pakhat le pakhat kha nun a rak tahter hna i nun a rak fonh hnanak an rak ngeih tawnmi a si. Sihmanhsehlaw Khrihfabu kum saupi a hung kal tikah Bawipa ni fate thawhṭhan tuah dingmi kha an vun kan ṭhumh piak i kum khat ah voikhat Bawipa tho kan tuah. Bawipa tho zing ahcun kan thinlung ai panh, kan mithmai zong a tlang deuh, nuva zong kan i daw deuh, panh lau deuh in biakinn ah kan kal, biakinn pum zong Bawipa tho ahcun kan tam deuh. Hi Bawipa tho hi Bawipa ni fate si ti thei u selaw, Bawipa ni fate kan i panh peng hnga, Bawipa ni fate ai pummi kan tam peng hnga. Zeitluk in dah rak ṭhat hnga aw Satan nih hin kan mit a rak kan huh i Bawipa tho kong i ni thlarel thiam lonak thinlung thlarau he caan kan rak hman caah zarh 50 le zarh khat kha zarh sawhsawh ah kan ruah i nihin ni lawnglawng hi thawhṭhan ni a si tiah kan rak ruahmi hi kan i palhnak tampi lak chungin pakhat a si. Jesuh thawhṭhan ni hi Sabbath ni thaizing a si caah Jesuh thawhṭhan puai hi kum khat ah voi 50 le voi hnih voi thum conglawmh ding a si. Sabbath ni thaizing fate hi sunglawi taktak in mithmai panh taktak he thanuam taktak he chuah peng dingmi hi kum khat ah voi khat lawng panh tein biakinn kan panhmi hi a hrampi cu thawhṭhan kong i calendar zoh kan thiam lo caah a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Bawipa nih hin Baibal ca chungah a thuhmi thil tampi an um i cu a thuhmi lakah a thih ni kherkher cun a ni thla kha a thuh a thuhnak cu cu a ni thla ah hin kan buaipi lai ti kha a phan caah a si. Sinain a fiantermi cu Sabbath ni khan a langhter i Sabbath ni a thaizing ah hin Jesuh a tho ti hi Baibal ah al awk ṭha lo in a um caah thawhṭhan ni na rel tikah calendar na rel tikah na chuah ṭhan na birthday kha cu kum khat ah voi khat lawng conglawmh hmanh law Jesuh thawhṭhan hi cu kum khat ah voi 50 le voi hnih voi thum a conglawmh dingmi kan si ti hi a pakhatnak ah langhter ka duhmi a si. A pahnihnak ah zoh ka duhmi cu Mary Magdalene le a dang Mary kha thlan ah Bawipa ni, nihin ni, Sabbath ni a thaizing ah khan an va kal. Caang hnihnak cun zohhmanh li fak piin a hnin i li fak piin ai hnin zeicahtiah Bawipa vanmi kha a rung ṭum i thlankar lung kha a thawn i lung cungah cun a ṭhu. A hmai cu nimtlau bantuk a si, a puan cu horha bantukin a raang a ti. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu Bawipa thawhṭhan ni ah hin thlan cungah zeidah a cangmi si? What had happened to the tomb? Jesuh an chiahnak thlan cungah hin zei thil dah a cang ti hi pahnihnak ah zoh ka duhmi si. Thlan cu kan um lainak hnga ding, kan pum in kan um lainak hnga ding i a sau cemmi cu thlan a si. Kan sakmi kan innnak nakin sau deuh na va um te lainak cu thlan khi si. Biadang ka chim si ahcun sau bik na um lainak hmun hi hika nan yat kuat khi si loin khi ka thlan mual khi sau cem na takpum in na um lainak hmun a si. Thlan hi duh cu a nung lo ngaingai nain kan duh zong duh lo zongah hrial awk a ṭha lomi thlan a si. Facebook i ca vun ṭialmi hna zong cu ID an ngei tuk. An caṭialmi ka zoh ah hin ka thluak nih a phak lomi, ka idea chuak lomi thil tam tuk hi an chuak. Ah, mifim hi an rak fim hrimhrim ka ti. Rengkun khoika zawn dik si ka hngal lo i mah cun zalampi ah khan khung an chia i mah cu khung cungah cun ruakkuang an chia. Ruakkuang an chia. Kawl caan an ṭial a Kawl caan ṭialmi set cu ka vun cing deuh ti lo i Lai in ka vun leh siah cun inn i na um lo siah cun mah kuang chung an um lai an ti. Zalampi khan an tar ah an thiam ve aw cu tuk. Inn ah man a um lai, ruakkuang ah dah na um lai tiah a hmaan tukmi si. Atu rai lio ahcun inn i nai um inn i nai khumh si ahcun na dam lai. Na va si ahcun zawtnak nai chawnh lai. Ruakkuang chungah roh hlan ah senh na si lai an ti. Zalampi bak ah khan ruakkuang cu a chin an hun i hi ruakkuang chung ma um na duh deuh inn ah dah um na duh deuh tiah Facebook i catialtu hna nih an vun tar chuah i an thiam taktak. Kan duh zong duh lo zong i kan umnak hnga ding hmun cu thlan a si. Thlan cu cawl lo le cang kho loin kan pum a rak ṭhengtu thlan a si. Nikhat khat cu ahopaoh i thlan ah kal ding lawngte kan si. Turkey pa pakhat a rak um i Nazi sar thiam takmi minthang taktak um i cu pa nih cun a thih lai kha ruah ve tikah thlan um lai kha a celh bak ve lo i a celh lo cemmi cu ka thih hnu ah hin ka nung ṭhan te sual lai ti kha phang tuk i a thih lai mirum zong a si mifim zong a si caah a thih lai a chungkhar pawl ro a vuihmi hna cu thlan nan ka ser tikah ka thlan kha thliluhnak awng nan vih lai tiah ti. Thliluh thlan chungah khan thliluhnak awng nan vih lai, cun ka lu cung zawn ah khan ka inn he khan wire hri in electric hri nan peh lai, khlo te nan chiah chih lai. Thlan in nan ka chiah hnu ka nun te sual a si siah cun maka kha thlan awng khan thli ka dawp kho lai i ka nun te tikah ka au khawh te lai lo caah au ka duh sual si cun ka lu cung te khlo kha ka hmeh lai, ka inn chungah ring tiah on te tikah e a tho ṭhan tiah nan ka ti lai, nan rak ka fuh lai, ka thlan kha nan ka bauh te lai. Culo ahcun ka ṭih cemmi cu thlan kan phak hnu i nun ṭhan ding hi ka ṭih tuk tiah a ti. Cuti ning te cun thlan cun tuahpiak i awng an vihpiak. A lu a ihnak ah a ruakkuang a lu zawn cung te khan khalo te cu an ṭatpiak i an hngah lengmang i kum cu a liam cuahmah i a chungle nih hin an pa i khalo a hneih cu theih dawh a si ti lo. Ruak chung ruak si hnu i thlan chung vum lai hi ti cu a nung ngaingaimi a si. Jesuh zong zakhat ah zakhat minung a si caah a thi bak i thlan chungah minung vui kelte bak khan an vil i an vui i Sabbath ni vialte kha thlan chungin Sabbath ni a ulh. Asinain a caan a phak tikah Pathian nih a vanmi kha run thlah i cu a vanmi run thlah sinah cun vanmi cu rung ṭum i li ai hnin ciammam i tikah hin caang hnihnak na zoh siah cun li fak pi nai hnin i vanmi rung ṭum i lungthlan kha i lungngat pi kha a hrilh i Jesuh cu thihnak in a tho ee ti. Thawhṭhannak nih hin thlan cungah zeidah tuah ti cun thlan ṭhawnnak vialte hi thawhṭhannak nih hin a boh, a ṭhio, a kheh, a khuai khawh dih i Jesuh hi thlan nih a tlai kho lo. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hi Jesuh thawhṭhan lainak nih Jesuh thawhṭhannak le thlan umtuning nih a hmuhsakmi cu nangmah le keimah zong nih kan va ton te hnga dingmi hi si. Matthai dal 27 a hnulei na kir na rel a si siah cun Jesuh cross cung an thlai lio ah ka pa ka thlarau le ka nunnak nangmah kut chung kan pek a ti sinah hin li ai hnin ciammam i Jerusalem i thlan zeimawzat kha an kak an kek i cuticun mithiang tampi kha thlan in an rak tho. Cu nih a langhtermi cu zei a si tiah cun Jesuh a rung ṭum ṭhan te tikah hin mithiang pawl thlan vialte a kak dih te lai i cu thlan chung cun a mithiang vialte kan thawh te lai. Hmanthlak hi Jesuh zong nih a langhter i Jesuh a thawh ṭhan hlan i Jerusalem an rak vuimi hna mithiang hna zong nih hin an thawhṭhannak in an rak langhtermi hi a si. Thawhṭhannak nih hin thlan ṭhawnnak vialte hi a khuai, a tei, a kheh, a hrawh dih. Jesuh a rung ṭum tikah hin li hi ai hnin te ṭheo lai te ka zum i vanmi nih aw thangpi muko an tum tikah vawlei hi a ther in a ther lai i cuticun mithi mi vialte kan thawh ṭhan te lainak hi amah hrimhrim nih hin a thawh ṭhannak in a langhter. Thawhṭhan ni ah thlan ṭhawnnak vialte hi hrawh le tei in a um ti hi tuchun ah pahnihnak ah chim ka duh. Nang le kei zong nifate thlan lei ah kan kal cuahmah i tah usulaw tu hi Pyidawta kan um sakaw Hi kan chan i Pirota le khi thlan hmun lakkar khi siseh law khoika khi dik a phanmi kan si cang hnga. Khuathawng te hna hi cu khuathar zong phan cang law hngalh lo si. A tar deuhmi le bang khi cu ke khuathar zong khi hei lon cang law hngalh lo khi si. Khoika khi dik kan phak cio hnga ka hngal lo. Thlan kam te dirmi zong hi rak um a si hngalh lo si. Zeitik paoh zong ah khin thlan va phan ko hmanh a si law thlan nih hin kan pum hi Bawipa rian tu kan pum kan pum hi zeimawzat cu tem in ṭawn hmanh selaw Jesuh a rung ṭum ṭhan te tikah cun tem khawh loin thlan ṭhawnnak vialte hrawhpiak te hnga dingmi a mithiang kan si ti hi tuchun ah thlan cungah Pathian nih rian a ṭuan ning vun langhter ka duhmi a si. Pathumnak ah cuticun vanmi cu lung a ṭhialmi pawng ah cun lung cungah cun a ṭhu. A hmai cu nimtlau bantukin a si i a puan hi horha bantukin a rang. Pathian sunparnak le lianhngannak langhternak sinak an si. Caanglinak na zoh siah cun cun thlan cawngtu hna cu an ṭih tuk hringhran i an ther i mithi bantukin an um ee ti. Thawhṭhannak ni ah thlan ṭhawnnak vialte kha tei dih a si i thlan cawngtu pawl cungah tah thawhṭhannak ah hin thawhṭhannak ni ah hin an cungah zei thil dah cang ti hi a pathumnak ah chim ka duhmi si. Hi thlan cawngtu hi mi zeidah an si tiah cun Farasi pawl le hruaitu pawl nih hin prophet chimmi bia khan rak thei. Jesuh nih a rak chim ciami zong kan philh lo i Jesuh nih ka thi lai i nithumnak ah ka tho ṭhan te lai tiah a ti. Cucaah cun a thawh ṭhan te taktak sual ah asilo si le zultu pawl nih an fir sual ah an ti. Ralkap ṭha ṭha kha ralkap Jesuh thlan an cawnghter hna. Ka mitthlam in ka cuantermi cu mihi thlan cawngtu hi ralkap lak le cawng ṭuanvo ngeitu lakah hin a chuah a ṭha bakmi, a pian a ṭha bakmi, a ṭhawn zong a ṭhawngmi, palek le ralkap vialte lakah thim hleicemi nih Jesuh thlan hi an cawng hrimhrim lai tiah ka zumh. Kannih pawl hna hi palek ralkap rak si usalaw hi Jesuh thlan cawngtu ding ah hin an kan thim lai tiah ka ruat lo. A ṭhawn zong a ṭhawngmi, sikan zong a ngeimi, zan khuadei bak ngelh lo bak i um khomi paṭhawng bochan awk tlak a simi ralkap nih hin thlan hi an rak cawngh lai ti cu a fiang hrimhrimmi biatak a si. An ngu lo, an i hngelh lo, faifi tein zan khuadei te an cawngh. Ralkap vialte lakah ṭhawng bik bochan awk tlak bakmi an si. Sihmanhsehlaw Jesuh thawhṭhan ni ah cun khua rung ri, li ai hnin, khuaruahhar in ceu nih vun kah hna zi vanmi rung ṭum tikah an thin a phang tuk i a ṭhawng bikmi ralkap ṭhawng ṭhawng bik kha mi zei ah dah an i can ti cun mithi bantuk ah an i cang. Hi ralkap pawl nih a langhtermi hmanthlak cu Jesuh a rung ṭum ṭhan te tikah hin nihin i kan miṭhawng thawng vialte, kan mirumrum vialte, kan milianngan vialte, Pathian zei a rel lomi vialte hi an ther dih te lai i an awng kip hin ti hang a chuak dih te lai ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Nizan ti ni pakhat pa thawngṭha chim ka ngai i cu thawngṭha chim ka ngaihmi cu thlarau nih palian ngan papoh ah hin an sualnak kong va hngalhter hna a ka ti tiah ti. Hi Los Angeles le New York le khi khuapi deuhdeuh paoh ah khan va kal i zalampi ah khan thawngṭha va chim. Cu ahcun pakhat ka hun hmuhmi cu gay pawl kha nu le nu pa le pa i ummi gay pawl kha lan an show i a thong bak khan a dong bak khan an dong lo. Nu he pa he kanmah gay zong hi Pathian nih a kan dawt, kanmah zong hi minung kan si ve, pa le pa kan um zongah nu le nu kan um zongah Pathian nih kan dawt tiah sandan piah chat tiah inn ah an thazaang an piah ciammam i mah cun pakhat pa nih an pawng in a dir hnawh hna i nanmah pawl zong hi Jesuh nih an dawt hna, nan sual i ngaichih u, nan hrin ṭhan lo ahcun hell ah nan kal lai tiah mipi kha a thong nai chokmi cu thawngṭha chimnak pakhat pa nih a va kal i zeidah nangmah tiah a va sawh chih, nu a ral va sawh chih. Cu bu zongah cun Pathian nih an dawt hna, nan sual i ngaichih u tiah chimh hna. Nihin ah hin nu le nu an i um, pa le pa an i um zongah hin an ral a ṭha. Pathian hi zeihmanh ah an rel hrimhrim lo. Nihin ah hin Pathian a ṭihmi nakin vawlei mi vialte Pathian a ṭih lomi lawng te an si. Pathian a ṭihmi hi vawlei ah hin an tlawm taktak si. Pathian zei a relmi hi an tlawm taktak si. Minung tam deuh hi Pathian zei a rel lomi lawng te. Ahohmanh nih hin Pathian hi zeihmanh ah an rel lo. An duhmi paoh kha an tuah ko. Pathian nih hin tuah an duhmi a khammi hna a um lo ti tluk hin minung nih hin saram bantukin an duhmi paoh an ei, an duhmi paoh an din, an duh ning paoh khan khua an sa ko. Nihin ni minung nun hi saram he kan i khat. An duh ah taklawng bakin an tlong. An duh ah tinbaw si nih thuh dih. An duh ah nu le nu nih um, an duh ah pa le pa an um, an duh ah saram he an duh ning paoh khan an um. Nihin i minung nih Pathian zei kan rel lo ning hi cu a mak taktak si. Velngeitu Pathian a si caah hin Pathian nih hin vawlei hi a khang rih lo a si. Velngeitu Pathian si hlah selaw hinak fak deuhmi pul mangṭam a phunphun hi tlunter peng ding khi a si nain Pathian nih misual hna ngaihchih a sin kan kir ṭhan khawh nakhnga ding caah a kan hngah caah hin nihin ni tiang hi vawlei a zuar rihnak a ruang a si. Zeitluk hmanh in Pathian nih ṭih hna hlah hmanh sehlaw Jesuh a rung ṭum ṭhan te tikah cun vawleipi hi a ther lai. Mi lianngan vialte an ther lai, mi ṭhawng vialte an ther lai i cu an ther lainak cu hi thlan hram i ummi ralkap ṭhawngṭhawng thernak nih hin hmanthlak a langhter chih ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Jesuh a rung ṭum ṭhan te tikah cun miṭhawng vialte hi an ther lai. Jesuh thawhṭhannak hi thlan hrawktu a si nain miṭhawng thattu zong a si ve ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Jesuh thawhṭhannak nih hin thlan ṭhawnnak vialte a tei nain miṭhawng vialte zong hi a tei hna i a thah hna ti hi pathumnak ah chim ka duhmi a si. A palinak ah caang ngan ah kha rak zoh hmanh law, sihmanhsehlaw vanmi nih nu hna cu a thawh hna i ṭih hlah u tiah a ti hna. Mah zawn ah hin bia pathum a chimmi um i ṭih hlah u a ti hna. Pakhatnak, zeicahtiah khenhchih a simi Jesuh nan kawl ti kha ka hngalh ee ti. Minu vanmi nih khan nu hna vun hmuh hna bak khan bia pathum a chimmi cu ṭih hlah u pakhat, nan kawlmi hi nan ka chim lo nain ka hngalh pahnih, a pathumnak ah nan kawlmi Jesuh cu a tho cang tiah bia pathum vanmi nih hin a pek hna. Zei ruangah dah ka khuaruahharmi cu nu hna nakin a thin a phang deuhmi hi ralkap an si. A therh an ṭih tuknak a mithi bantuk a simi hna tu kha vanmi nih hin ralkap pawl ṭih hlah u tiah a ti hna hnga lo. Vanmi nih hin ralkap pawl kha ṭih hlah u tiah a ti hna lo. Hotu kha dah ṭih hlah u tiah a ti hna tiah cun minu nu pawl tu kha ṭih hlah u tiah a ti hna. Nang ta na thinlung ah hin Pathian nih thlarau in bia an ruah ve bal cangin na ton hnga dingmi thil vialte kongah ṭih hlah u timi bia hi Bawipa nih an pe bal ve tawn maw? Na thin a phan lio caan ah hin Bawipa aw na thei in ṭih hlah, na thinphang hlah timi aw na thei ve tawn maw ti hi thazaang pek kan duhmi a si. Ṭih hlah u ti aw theih cu thinphan lio ah cun a sunglawi taktak i Moses zong Pathian nih a mipi an lungre thei tuk lio caan ah Pathian nih Moses bia run thawhmi cu cucun cucun um lai tiah ṭhengṭhunh na hler lai, rili si a cheu lai, nan luat lai tiah Pathian nih a chimh tikah Moses a mipi kha thawh hna i nan thinphang hlah dai tein um ko tiah a ti hna. Pathian nih Abraham kha na thinphang hlah tiah a ti. Na thinphang hlah, ṭih hlah timi hi Baibal ah voi tampi a lang. Cu lakah cun vanmi nih nu hna bia an pekmi hna lakah pakhat ai telmi si. Vanmi nih cun nu hna cu a thawh hna i ṭih hlah u tiah a ti. nih hin hi vawlei hi a thin a phang ngaingai, a ther ngaingai. Sinain kannih zumtu cu boruak kan zoh ahcun kan lungre theihnak le zeitindah kan ṭhutto lai ti cu ruah ve awk si. Sinain kan rilmuru te hin hnangamnak in a khatmi kan si awk a si. Kei zong a zei a zei a zei a tlun zongah hin Pathian nih a ṭha bik lengmang in khua khan ko lai ka ti. Lungretheihnak boruak kan zoh tikah singa maw tiah tuaktannak kan ngeih ko ve buah kan lungmuru tein kan hna ngam peng. A duh sile a kan thah ko lai teh, a duh sile kan zuak ko lai teh, a ta pei kan si ko cu timi hnangamnak hi ka lungchung hin kei zong ka ngei peng i nan ngei peng ve cio ṭheo lai tiah ka zumh. Vanmi nih a run thawhmi cu minu kha nu hna kha nan thinphang hlah u, ṭih hlah u tiah a ti hna. Cun a pahnihnak i a run chimh rihmi hna cu nan khenhmi Jesuh nan kawl kha ka hngalh ko ee ti. Minu hna nih hin nu hna nih hin vanmi kha Jesuh kan kawl ti an chim lo nain vanmi nih khan zei an kawl kha ṭha tein a hngalh ko. Pathian nih hin zei kan duh le zei kan kawl le kan thinlung chung a ummi vialte hi Pathian nih a hngalh dih. A kan hngalh dih. Cu a kan hngalhnak cu kan thazaang zong a si awk a si i kan caah ralrinnak zong a si awk a si. Kan lung chungin thil ṭhalo kan ruah tikah cu thil ṭhalo kan ruahmi zong cu a theih caah kan lung chungin thil ṭhalo kan ruah zongah hin sualphuannak rianrang tein ngeih colh ding kha si. Cu bantuk cun chim le rel kan thiam lo zongah khan kan duhnak vialte a thei chung dihtu kha Pathian a si ti hi kan thazaang a si hrimhrim awk a si. Vanmi nih minu hna cu an thawh hna i nan kawlmi zei a si kha nan ka chim lo nain keimah nih ka hngalh ko. Jesuh nan kawl kha ka hngalh. Jesuh cu thlan ah um ti lo, a tho cang. Hallelujah. Thawhṭhannak thawngṭha vanmi nih nu hna sinah run phorhmi cu nan kawlmi nizan ti nih an khenh chihmi Nazareth khuami Jesuh kha thlan nih a tlai kho ti lo i a tho cang tiah thawngṭha a chimh hna. Aw zeitluk in dah a sunlawi. Thawhṭhannak hi biaknak vawlei cung biaknak vialte nih an ngeih lomi biathli a si. A dang cu Khrihfami nih kan ngeihmi biaṭha, nundawh, cun phunglam ṭha tampi hi biaknak dang tampi nih an ngeih vemi tawk um ko. Siasal biami zong nih hin phunglam ṭha, nundawhmi tampi an ngei ve ko. Mi cungah thil ṭha va tuah ding, zohdawh tein um ding, thinlung i na chiat thleidannak nih an soimi kha cu va tuah lo ding ti pawl vialte kha an ngei ve ko nain an ngeih lomi cu thawhṭhannak thawngṭha hi khuazei biaknak hmanh an ngei lo i ho lawng nih dah ngei te cun kanmah Khrihfa lawng nih hin thawhṭhannak thawngṭha hi kan ngei i cu thawhṭhannak thawngṭha cu kan zumhnak hrampi kan zumhnak i kan suttungpi a si ti hi a palinak ah chim ka duhmi a si. A panganak ah chim ka duhmi cu caang sarihnak ah cu Jesuh cu a tho cang tiah vanmi nih a vun chimh hna khan a dong lo i caang sarihnak ah Jesuh nih vanmi nih a thawhmi hna cu khualrang tein va kal u law a zultu hna kha Jesuh cu thihnak in a tho cang tiah rianrang tein va chim hna u tiah a ti i hika hin vanmi nih thawhṭhan ni ah Great Commission rian ngan taktak a pekmi hna cu Jesuh a thawhṭhannak thawngṭha hi rianrang tein mi vialte kha va chim hna u tiah thawhṭhannak thawngṭha a chimh hna le cangka tein rian a fial colh hna. Pathian minung hna thawhṭhannak thawngṭha a co i a tho thawhṭhan nun a ngei cangmi vialte hi kan thawh hin a dong lo i rian kan ngei. Cu rian kan ngeihmi cu thawhṭhannak thawngṭha ai hrawm kho rih lomi hna, a thei rih lomi hna sinah rianrang tein va kal i thawngṭha chim hi Bawipa nih a kan khinhmi a si. Thawng nan theih cio lai i minung tampi tutan ah an i thleng ti thawng kan theih tikah kei zong kai lawm ngaingai. Ram tampi hoi ahcun zalam cung bak ah hin an khuk ni bil i thla an cam i thla an cam hmanh ah khan voi dang ahcun nai deuh in an ṭhu tawn nan tu cu peruk dan khan ṭhu ti si caah khan khuk ai bilmi zong khi khin pakhat pa nawn pipi khin zalam kip ah thla an cam ka hmuh tikah hin aw Bawipa nai tinhmi program hi ram zeimawzat ahcun a tlin hi ta tiah ka ti. Bawipa ka rak lawmh ve. Tutan rai a tlun lio caan ah hin minung tampi Bawipa lei ah a kirmi tampi an um. Nunnak zei a si lo ai fiangmi tampi an um. Khrih dawtnak tampi a theimi an um. Thawngṭha chim a pemhmi tampi an um. Zalam cungah chat tiah thawngṭha chimmi tampi an um. A sunglawi taktak. Cucaah Mary le a hawile cu vanmi nih rian a khinh colh hna i cu rian a khinhmi hna cu rian rang tein va kal u law khamhnak thawngṭha thei lomi vialte hna sinah Jesuh a thawhṭhannak thawngṭha hi va thanh hna u tiah khualrang tein tiah rian a run fial colh hna ti hi a panganak ah zoh ka duh i atu US lei hin ah cu crusade hi an i din lo i online khan crusade an tuah peng i kei zong Khrihfabu pahnih nih crusade tuah an ka fial ve i online crusade na tuah lai ti si. Online crusade tuah cu kei hi siachan bantuk ka si lo, record tuah le tuktak hi kai ziak lo ngai, zeitindah record kai tuah hnga ti bantuk zong cu a ruah awk hi ka hngal lo i an khuaruah har tuk i inn lawng te an i benh tikah khan online khan thawngṭha chim i makha online thawngṭha chimmi nih khan ai pum bal lomi rian lawng te a ruatmi pawl kha thawngṭha bia nih khan an innchung kip ah khan a va hlat ciammam. Minung tam tuk nih hin dawk atu hrawng an thawngṭha bia an ngaih ti si cu. Cucaah cun Pathian nih a ṭha tuk in nihin ah rian biapi cemmi cu thawngṭha thei lomi nih thawngṭha an va theih khawh nakhnga ding hi Bawipa nih rian a kan khinhmi si. Caan par ah khuasa cangmi Pathian minung hna nih hin kan rian hi zeitluk biapi in dah kan ruah ti hi thazaang pek kan duh hna. Mirang pa pakhat pa nih tete khaan i phung a chimmi cu ka thinlung a rami cu buri puan i hruk law thawngṭha va chim ti kha a ra ee ti. I buri puan hruk kha cu kei nih cun thazaang cu ka pe lo nain ani khan cun buri puan i hruk biakam hlun i buri puan an i hrukmi design khan buri puan i hruk law thawngṭha va chim ti kha ka thinlung chung a ra i cu buri puan cu khoika dah ka cawk lai ti zong ka hngal lo, dawr ah ka va kal i thilsah vialte lak i a cian cemmi buri lomi kha ka va lak i cun ka ṭhitter hna ti buri puan pungsan khan a ṭhitter hna. Cu buri puan pungsan ah cun khua kip ah thawngṭha chim, nan sual i ngaichih u, Jesuh nih an hngah ko hna, Jesuh nih an dawt hna, Jesuh nih an ca thihnak ka kip ah khan au i thawngṭha a chimnak tette a khannak ka ngeih tikah thazaang tampi ka la. Pathian minung hna khamhnak thawngṭha midang sin passing chanh ding ah hin ai din thiam ding kan si lo. Biakinn i kan rat lo hmanh ah a zeiti tal in Pathian bia hi din lo tein thawngṭha chim ding hi Bawipa nih a kan duhsak. Kan pawngkam ummi biaknak dang nih hin tutan i kan i pumh khawh lomi hi an lung kan awi ngai rua tiah ka ruah. Tuzing ka kan kawl in phone an vun ka chawnh i tu cu biakinn chung kan nih cu pahra zong kan i pum kho ti lo an ti. Minung pakua hra kan i pumhmi zong kha an kan report ṭhan i biakinn hrimhrim kha an kan panhter ti lo tiah an ti. I khatalei cun hi biakinn ah kan i pumhmi kha anih caah cun kan i pumh dih lomi kha an caah khan a ṭha ngai. I tong ti hna hlah seh, madin lo dai ve hna selaw va rawk cat hna seh ti khan kan duh. Sinain Pathian nih cun a zeiti hmun kha kan i pumh lo hmanh ah online tal in a zeiti maw tal in Pathian bia passing i chanh ding hi Bawipa nih a kan duhmi a si ti hi panganak ah chim ka duhmi a si. A donghnak le paruknak ah chim ka duhmi cu minu cu nu hna cu thlan cun khualrang tein an kal i caang riatnak ah cucaah nu hna cu khualrang tein thlan khan ṭihnak le lawmhnak nganpi he cun a zultu hna bia va phorh awkah cun an tli. Cun an tlik pah ahcun lam ah khan Jesuh nih a rak don hna i Jesuh nih i lawm ko u tiah a ti hna. Vanmi nih lawmhnak bia pek hna pinah amah Jesuh bak nih khan i lawm ko u tiah a ti hna. Jesuh cu an hei fuh i a ke kha an i tlaih i an biak ee. A donghnak i chim ka duhmi cu the spirit of true worshipper ti hi chim ka duh i biatu taktak nih Pathian a biak tik i a thinlung put le a thlarau ti kha a donghnak ah chim ka duh i hi nu hna nih hin Jesuh a tho ṭhan ti an theih i zultu hna thawngṭha va phorh ding an va tli tikah lam ah khan Jesuh nih a ton hna ti an i lawm tuk. An i lawmhnak nih khan zeidah tuahter hna ti cun an i lawmhnak nih khan vawlei ah khan a bawhter hna. An i lawmh tuk tikah khan an i lawmhnak kha zeitin kan langhter lai ti awk khan hngal lo. An i lawm tuk i an bawk i Jesuh kha an biak. Pathian biatu taktak hi Pathian an biak tikah a tlawm bik thlarau pahnih an ngei i an i lawm cun Pathian kha an ṭih. Pathian biak ah hin ṭih timi le lawmh timi hi ai fonh hrimhrim ti hi thazaang pek kan duhmi si. Pathian na biak tikah lawmh lawnglawng in Pathian na biak si ahcun na Pathian biaknak hi night club ah ai cang lai tiah voi tampi ka chim. A lawmh lawng nai lawmh si ahcun night club ah nai cang lai. Lawmh lawng a za lo Pathian biak han lawmh lawng a dong lo upat le ṭihzah bak he ai cawh peng. Lawmh ringawt in a dong lo ṭihzah upat hmaizahnak kha ai tel peng ti hi tuchun ah nan sinah chim ka duhmi a si. Jesuh thihnak in a thawh tikah nu hna an i lawm tuk i an i lawmh lawng si loin Pathian kha an ṭih i an upat i Pathian an biak tikah ṭihnak le lawmhnak thlarau pahnih an fonmi lungput he Pathian hi an bia ti hi tuchun ah chim ka duhmi a si. Pathian biak ah hin ṭih hi a um hrimhrim awk a si. Ṭihzah, upat timi a um lo a si siahcun na Pathian biaknak hi Pathian caah biak a lawh lo caan zong a um ve kho ko ti hi thazaang pek kan duh hna i Pathian kan biak tikah hin kan i lawmh zong a lawmh zong kan i lawmh hrimhrim awk a si. Meten tunpi in hmaipat lo in kan um awk hrim si lo. Kan i pat awk bak si. Kan i pat kan i lawmh pinah cu kan i lawmhnak kha ṭihnak nih khan a tuam ṭhan si. Vawlei bawi hmai ah kan chuah tikah thil an kan tuahpiak tikah kan i lawm. Kan i lawm ṭung nain kan ṭih hna. Kan i lawm ṭung nain kan ṭih hna tikah kan i lawmh ning kha zoh dawh tein ṭihnak nih khan a sersiam. Ṭihnak ai tel lo si ahcun nai lawmhnak kha zohchia khen hru a va lan peng. Mah ca cun pei nih hin Laimi Pathian kan biak tikah Pathian kan biaknak hi i lawm u, i lawm u ti sa hmaan kan i lawmh ding si. Sinain kan hrelhmi cu Pathian ṭihnak a um ti lo caah kan Pathian biak ning hi a hmaan tawn lonak a ruang a si cu. Cucaah cun pei biatak kan chimmi hi hmunhma a lak khawh lonak a ruang a si cu. Cucaah cun Pathian kan biak tikah kan i lawm lai. Pathian minung hna kan i lawmh hrimhrim awk a si. Kan i lawmh lainak a ruang hi ka dam ca le ka paw khim le ka paw ṭam ca si loin Jesuh nih khamhnak a ka pek caah kai lawmh awk si. Tuzing kan nu he kan thawh hlan ah thawhṭhannak kong he pehtlai bia kan i ruah i ka timi cu kan nu ka timi cu kei cu ka ti atu hin dam ti hlah ning law ka ti. Atu hin dam ti hlah ning law a dam kho lomi zawtnak nih ka tlak seh law phung zong lungvah chim ti hlah ning law a zei zong khin um ning law lungvah ka zai lai lo ti. Zeiruang dah ka zai lai lo ti cun Pathian nih a ka tuah piak cia cangmi hi a tam tuk cang. A tam tuk cang caah hmailei capi tiang a zaat. Kan innchungkaw kha rawl an ei tikah me an vun ka pek i me an vun ka suah tikah khin pa bik ka si caah ei tahchunhnak ah meh thaw deuh hna seh an ka seherh ah hin ka ti tawn men cu kei cu meh thaw seherh ding ka si ti lo meh thaw tam tuk ka ei cang i atu hnu hin meh thaw ka va ei ti lo zongah a za cang ka ti. Mah cucu keimah lungput cu si. Khi a za cang a za cang halmi cu ka tuahpiak rih cu ka be rih ka chap rih timi pakhat hmanh ka lungput ah hin a um lo hrimhrim. Hmailei ka cuanh tikah hin ka lam hi a phei diahmah lai, kai lawm peng lai, a nuam peng lai timi seikui in zong ka nei lo. Bawipa na hna a tlak ning paoh in ka hruai. Na duh ning paoh in ka hruai law na ka hruai ning paoh ah ka amen peng lai ti ka thlacamnak si. A ruang cu Pathian nih ka ca ka tuahpiakmi hi a za. Zeidah an tuahpiakmi si tiah ka hal law nanmah nakin tam deuh a ka tuahpiak hleimi um hlei lo. A biapi cu Khrih nih a ka khamh Hallelujah. Khamnak kan co cang hnu ahcun zei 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 kan va ton zong ah hin kan i lawmh peng awk si. Kan i lawmh lainak a ruang hi kan angki le kan bawngpi le kan keden le kan i tuhmi rawl ah si loin amah Jesuh ah kan si. Cucaah cun Pathian kan biak tikah kan i lawmh awk si. Kan i lawm hrimhrim lai. Sinain kan i lawmh lainak hi kan i lawmhnak tu kha zei nih dah tuam ṭhan lai ti cun Pathian ṭihzahnak nih a tuam ṭhan si ahcun na thangṭhatnak le na upatnak hi amah upatnak taktak ah a cang ko lai ti hi tuchun ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna a si. Thawhṭhan ni kong ah hin ni thlarel na thiam maw? Thawhṭhan ni ah hin thlan ṭhawnnak vialte Jesuh nih a hrawh dih. Thawhṭhan ni ah hin paṭhawngṭhawng vialte kha thawhṭhannak huham ṭhawnnak nih mithi bantuk ah a canter hna. Sihmanhsehlaw thawhṭhan ni ah cun amah a kawlmi hna thinlung chungah hnemhnak bia Bawipa nih chim i ṭih hlah u, Jesuh a tho cang, nan kawlmi vialte ka hngalh dih. Cunak cun khualrang tein va kal u law thawhṭhannak thawngṭha tu hi midang sinah va phorh u tiah rian nganpi a khenh hna. A donghnak bik ah cu rian a khenhmi hna zumtu nu hna cu Jesuh kehram in kun tikah ṭihnak le lawmhnak he Pathian an thangṭhat ti hi tuzing ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Donghnak ah keimah thangṭhat thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, thihnak le thlan na kan teipiak i kan i lawm tuk. Kannih zong nikhat khat hi nikhat khat cu vawlei ah kan pum hi kir te ve lai hmanh sehlaw thihnak le thlan chungin thawhpi laimi kan sinak, kan thawh ṭhan lainak hmelchunhnak ah Bawipa nangmah nih na rak kan tonpiak dih i Bawipa kan Pathian nung kan lungai lawm tuk, na min thangṭha ko seh. Tuchun ah Bawipa inn in siseh, Bawipa hika biakinn chungah siseh, an umnak ka cio in nangmah an thangṭhat an biami na mithiang kan dihlak kan cungah Pa Pathian i dawtnak, Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau lam hmuhsak hawikomhnak cu dong lo na tu le zungzal kan cungah hmun camcin ko seh. Amen.